Аты биһи салгыбыт дьонтон билигин кэлин кэнники кэмҥэ дьоннор электроннай кинигэни итиэннэ интернекка киирэн онлайн ааҕалларын ордорор буоллулар. Оттон биллэн турар табыгастаах да курдук буоллаҕа дии. Онно манна айанны сылдьар буоллаххына төлөпүөҥҥүн ыллындаҕына сөбүлүүр кинигэҕин талан ылан ааҕаҕын. Ол эрэн киһи бу кинигэни бэйэтин тутан, хабан олорон ааҕара хайдах эрэ ордук астык курдук. Чахчы да оннук, тоҕо диэтэххэ кинигэ сыттыын, сымардыын даҕаны бу саҥа кинигэнэр эргөттөн ол оннук аҥардас ааҕал оргуттан улахан дуоһуйуу киһиэхэ суоҕунан биһиги республикабытыттан хаамай ааҕар регионнар ортолоругар киирэ, ахсааннарыгар киирэ, онон биһиги көрөөччүбүтүн эмиэ эһигини кинигэни ааҕын диэн ыҥырабыт. Ыччат дьоммут ханнык кинигэни ааҕарга сүбэлииллэрин билигин билсиэҕиҥ. Кинигэ диэн киһи бэйэтин санаатын, тобуллаҕас толкуйун түмпүт үлэтэ буолар. Кинигэ киһи арахсыспат аргыһа, чугас доҕоро, сүбэһитэ буолар диэн бүгүҥҥү геройум Оксана Лугинова үс бастыҥ аахпыт кинигэлэрин сүбэлиир. Оксана бастакы сүбэлиир айымньытынан буолар Ольга Николаевна Корякина «Умсуура соргу» диэн кинигэтэ. Биһиэхэ даҕаны сахаларга холобур бу Дейл Карнеги, Ник Вуйчич курдук мотивационнай суруйааччылар бааллар эбит диэн санааҕа кэлбитим. Тоҕо тэргин холобур кини манна киһи бу олоххо орто туру бараан дойдуга холобур туох туох суолталаах да тугу оҥороору, тугу бэйэтин кэнниттэн хааллараары өйдөбүллээҕи оҥороругар бу кинигэнэн сирдэтиниэн сөп. Төһө да баҕарбытын иһин кыаллыбатын саныыр буоллаххына кыайтара туруоҥ диэн баар. Бу холобур ботине чуйбаады кини туманна ырытан хуруйар ону хуруйбутун мин холобур күннээҕи бэйэм туһанабын. Иккис сүбэлиир кинигэтэ Вацлав Леопольдович Серошевскай «Якуты» диэн үлэтэ. Мин бу кинигэни туохха туһанабыный диэн мин бу кинигэни холобур бэйэм чинчийэр өйөн дьарыктанабын. Термины женского украшения диэн темаҕа үлэ хоруй сылдьабын. Ол онно холобур манна бу ремесло и искусство диэҥҥэ кини бу аан бастаан маннык научнай үөрэтии быһыытынан бу киэргэллэри манна киллэрэн турар. Ол иһин бу кинигэни эмиэттэн бэйэм үөрэхпэр туһанабын диэххэ наада. Онно оччотооҕу манан элбэх иллюстративнай хаартыскалар бааллар, уруһуйдар бааллар. Онно бу оччотооҕу кэм олоҕо манна били көстөн кэлэр бу кинигэҕэ. Тус үйэҕэ холобур сахаларга кыһыл көмүс кутуллубут ытарҕа баар этэ диир. Буну буллаҕына бу кэнники археологтар иҥин чинчиилэригэр дакаастана илик, холобур булулла илик. Үрүҥ көмүстэн оҥоһуктары булбуттара балаччынтан бу киниэхэ хуруллубут кыһыл көмүстэн оҥоһугу холобур була иликтэр. Үһүс Австралия мотивационнай оратора Ник Вуйчич «Безграничность» диэн кинигэтэ. Кинигэҕэ биэһэн маннык урок киирэ сылдьар мотивационнай, ол аата холобур хас биирдии маннык ситуация хайдах киһи бэйэтин дьоллоох уонна таһаарыылаах уонна тахсыылаах буоларыгар туохтуур үөрэтэр уроктар бааллар. Если никто не открывает, стучите сразу в несколько дверей диэн баар холобур. Бу кини бэйэтин личный опытыттан тоҕо диэтэргин бу Всемирный фестиваль молодежи бараһыдьаммын кинилиин лично көрсөн турабыт. Онно ыраһанаан туолбуттан хадыр автор кытта көрсүү диэн онно атын дойдуга олорор автор кытта көрсүү бу хадыра туох баҕайы этэ. Соһуччу уонна долгутуулаах этэ. Көрөөччүлэр Оксана сүбэлээбит кинигэлэрин интэриэһиргээбит буоллаххытына ааҕыҥ, бэйэҕитигэр саҥаны арыйыҥ.